Helo yna, a chroeso cynnes iawn i'r Fangre Hon efo fi, Trystan and Emma. A fi na Emma Walford. Yn y bennod yma, da ni'n mynd i fod yn trafod hobi newydd sbon gen Emma Gillian Walford. O wedyn, da ni hefyd yn mynd i fod yn trafod ABBA. A Blast from the Past, Jabas Jones, Owain Gwilym. Caru fo. Os da chi eisiau clywed mwy ohono ni, wel, mi fedrwch chi wrando ar yn rhaglen radio ni bob bore dy Gwener rhwng 9 ac 11. Os da chi wedi colli un o'r penodau yna, ellwch chi fynd i BBC Sounds a chwilio am Trystan and Emma, a dyna lle fyddwn ni. Ie, ond yn y cyfamser, croeso mawr i'r Fangre Hon, a chofiwch, mae dim ond chwerthin sy'n cael ei ganiatáu yn y lleoliad bendigedig yma. Croeso i'r Fangre, a mae yna westeion arbennig iawn yma wrth yma, does? Oes, mae yna, da ni wedi dechrau giglan yn barod. Chi'n cwlad nhw, siarad o fod. Oce, felly, mae'r ddwy sydd gyda ni yn y Fangre tro yma yn special iawn iddyn ni. Da ni'n gweithio fy nhw yn amlwg. Da chi ddim rili'n clywed nhw pan da ni ar y radio, na? O'n i bai ella bod chi'n ffonio. O ie, falle bod chi'n clywed hwn. Helo, Radio Cymru. Na fo. A'r llais melfedraidd arbennig iawn yna ydy Meirwen. A mae Meirwen yn gweithio efo ni ar agwen Trystan and Emma ers pa bryd, Mei? Ers y cychwyn cyntaf un? Ie, siwr o fod. Ie? Ond yn gweithio i'r gorfforaeth arlledu Brydeinig, a.k.a. y BBC, ers sawl blwyddyn. Wel, ers 1989. Waw. So, ie, sawl blwyddyn. Tipyn o flynyddoedd. Ie. A be yn union ydy dy rôl di o fewn y gweithled, Mei? Wel, nes i ddechrau fatha RPA. Be di RPA? So, Radio Production Assistant. O. A wedyn, nes i symud i fod yn BA. BA, a be di hwnna? Broadcast Assistant. Right. Best, amen. Hollol. A rwan dwi'n cynorthwydd cynhyrchu. CC. CC, sef yr un job, ond gwahanol teitl. Llythrennau gwahanol. Dros y blynyddoedd, mae'r teitl di newid am y job ni fe. A chdi sy'n gyfrifol am, yn amlwg, yr ateb y ffôns ag ati ar raglenni tebyg i Trystan and Emma, a mae yna waith papur. A gwaith papur, a gwaith trefnu, ie. Ie? Ie, digon i wneud. Digon i gadw. wneud. Ond mae Meirwen yn rhan anatod o'r tîm. Yndw. A mi ddoth hynny'n amlwg yn y dawnsathon, achos nath i ddawnsio, nath i gadw ni fynd. Ynddo? Nes ti wneud y job lot, yn dod? Wel, nes i really joio. Oedd o'n just yn, oedd o'n one-off. A dwi'n meddwl oedd o'n brofiad arbennig. Ie. A rhyw deimlad gewn ni byth eto. Na. Achos oedd o'n hollol unigryw. Ac oedd y criw, a rhyw pawb tynnu fe gilydd. A gafon ni Iawn. 4 awr ar hugen gwych a mwy, wrth gwrs. Ond, na. Ie, a sôn am dynnu criw at ei gilydd, Ie. un sydd ar swydd o wneud honno a sydd yn gwneud ti yn ddifau ydy'n cynhyrchydd hoff ni. Da ni'n sôn lot amdani ar y rhaglen. Sian Alaw! Alaw! Ti yn y Fangre? Dwi'n gwybod, dwi'n rhi. Mae Meir yn neud gwynebau na fi, i gael fi chwerth. Ydy hwn yn surreal yn Mae'n ti? really surreal, yndi. Achos mae Lois yn eistedd drafanna yn edrych... Lle fysa ti fel Fel arfer? arfer drafanna, ie. Yn cadw trefn yn ni. So dwi just yn fan hyn. A ti'n fan hyn, Ie. rwan. O ran cynhyrchydd rhaglen Ie. Trystan and Emma, Sian, os ysach chdi, just yn trio, achos mae yna lot o bobl adro sy'n ni'n tybio, sy'n ddim cweit yn siŵr be di rôl pobl o fewn bydd darlledu fatha'r rhaglen Trystan and Emma. So o ran cynhyrchu, y cynhyrchydd sy'n gyfrifol am y cynnwys ddydwn ni dy Sian. Ie. Dod i fyny efo'r syniadau. So mae Elain ar hyn o bryd yn gweithio fel ymchwilydd efo ni, so meddwl am gyfranwyr. Mae gymaint o bethau allan ar dwi'n teimlo mae pobl adre eisiau bod yn rhan ohono fo. So os unrhyw ffordd yn lle cynnwys y grandawyr yna, dyna dwi'n hoffi wneud, really. So meddwl am y syniadau, Ti'n briliant hefyd, achos cym hwn fatha compliment, ond mae dy fren di yn eitha wacky, fyswn ni'n deud. Ti just, dwi'n gallu gweld o yn llygyd ti weithio pan ti wedi cael syniad. Ac os wyt ti'n cael syniad, a ti'n meddwl, oce, mae eisiau hwn ddigwydd, does am byd mynd i stopio ti rhag wneud hwnna. A ti yn deall pobl yn dda, ti'n deall y gynulleidfa'n dda, a wneud i feddwl am y pethau mwyaf random, mwyaf cookie, dwi'n meddwl, sydd yn siwtio fi a Trist. Os dwi'n meddwl weithiau, na i ddod fyny efo syniad, a dwi'n fath o meddwl, te beth os wneud rhywun arall
ddeall beth dwi'n trio Ie. wneud efo hwn, ti'n fa? Ie. Achos dwi'n neud pethau, dwi'n fath yn hollol naturiol, ond mae pobl yn meddwl bod fi'n weird. Ond o'ch chi weld nes mlaen. Do'n i at hynny yma. Oh, yes, fydden ni'n datgelu pa mor weird ydych ti'n neud ymlaen. Sut wsos dyn ni gyd i gael? Sut mae ymdopi yn y tywyd poeth yma? Mei, ti'n joio? Dwi'n joio, fysa fo'n neis cael pwll nofio, tu allan i'r drws, ond, ti'n mawd, dwi'n hoffi tywyd cynnes. Ie. Ti'n licio gorweddion yn rhael a balle'n dwy? Pan ti'n cael y cyfle, swn i'n dweud. Ond ystalwm o'n i'n gallu neud o am oriau. Erbyn hyn, dwi'n cael rhyw hanner awr bach. A wedyn, trwy drosodd hanner awr bach, a dyn dyna fo. Paid mi efo. Ti'n newydd dod yn ôl, ti wedi bod yn rhywbeth efo teithio Elfyn Thomas, do? Wel, oedd o ddim yn lle rhael. Oedd ni ipa i weld y beddi yn de ar bethau. Ystod y bus, ddim eisiau meddwl am ddim byd. A goffan ni i ipa. A wedyn gafon ni fynd i weld y beddi a beth hedd wyn a gyd o'r... Diddorol. Diddorol iawn. Diddorol iawn. Sori, o'n i just ddim, o'n i'n gwybod am hwnna, o'n i, oedd ym mhen i yn zanti. Ie. A mae di mynd i rwle arall rwan. Ie. Nes i'n cofio bod fi wedi bod i fanna. Nes ti'n neud ffrindiau? Wel, llon bus ynde. Ie. Achos mae'n eitha intense pan ti'n mynd ar bus trip. Ydy, ond llon... Ydy gwydd bod, oedd llon bus o Gymru Cymraeg. Ie. A allan byd ddim mwy na hynna. Achos unwaith ti ar y bus... Well, goes on tour. Stays on tour. A mae pawb o ffrindiau yn dyn. Ydy. Hwnna'n lyfli. Chdi sing song bach? Gathon ni... Mi gathon ni sing song. Sian? Oh, sorry. Sori, cari on. Do, gathon ni sing song bach. Dwi'n mwyn cofio be oedd o wan. Ddim ABBA, na Carpenters. Gafon ni gyd. Oh, favourite fi. Ie. Hwna'n eitha random, yn dydi? Be? Carpenters. Och, joio Carpenters. O, a fi na. Obsessed. Os ti'n meddwl ar fatha bus tour Na, o'r fath Ie. Cymru Cymraeg, O'ch ti'n canu bo Carpenters. chdi'n canu Y Carpenters. radio, dwi'n meddwl fod ni'n aros i groesi. So, oedden ni gyd ystod y bus, a wedyn oedd y radio ymlaen, a wedyn gafon ni rhyw... Sing song bach. So, on top of the world bach yn deg, a ni pawb am uno yn y gytgan. Bum, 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 bum. Ani. Ydyn ni cael canu ar y fangre? O, allan. Och, di awyr? Ydyn ni'n cael? Chdi, fe rhaid i wneud yr admin. Ie. 30 seconds, ie. O, da ni'n o reit efo hwnna. Oce. Da ni'n o Oce, hwnna. reit. Ems, beth ti wedi bod yn neud? Wel, ie, mwynhau yr hael. Be dwi'n stryglan efo haf yn gyffredinol ydy be ti'n wisgo. Dwi'n berson geia. Give me a jacket and a scarf. Layers. A dwi'n hapus. A da ni gyd yn gwybod, dwi'n licio gwisgo vest. Felly, dwi ddim yn gallu neud hwnna mewn heat wave. A dwi'n stryglan i wybod... Fatha mae gennau uniform yn y geia. Ti'n gwybod beth fi'n meddwl? A wedyn mae'r haf yn dod, a dwi wastad neud i geddus o'n chdi, Sian, cos dwi'n meddwl ti'n neilio fod ti'n gallu gwisgo ffrogiau a sgertiau a just fatha lliwiau a patrymau. A dwi'n stryglan. Mae top Meirwen yn cyd-fynd yn berffaith efo'r papur fawr chwythus mae sgynnon ni'n y fangre. Gall gweld fi. Just pen, wyt ti? Yn wallt i matcho. Beautiful. Gwach o fwydd. So hwnna, ond, ar y llaw arall, dyna dwi wedi wneud, dwi wedi prynu rhywbeth. O! Dwi wedi prynu rhywbeth. O, dwi'n gwybod am hwn. Dwi'n gwybod am hwn, dod o. Dwi wedi prynu peiriant gwynio. Rwan, ta mae unrhyw un sydd yn nabod fi yn gwybod pa mor ridiculous ydy hwnna. Achos dwi ddim yn gallu gwynio. A dwi yn cael fatha fads. Ta mae nes i ddechrau gweu am dipyn bach. Lovely. Nes i bod o hwnna. A wedyn dwi'n Garddio? meddwl... Garddio. O ie, mae hwnna'n edrych yn hwyl. A wedyn, dwi'n cofio ar prosiect 5,000 nes i orfod rhoi slabs lawr ac yn i'n meddwl, o ie, falle na i drio rhoi patio lawr rhywbryd. Dwi'n dieddol, dwi'n cwrdd â pobl efo jobs is really diddorol, neu efo rhyw hobi diddorol. Dwi'n meddwl, dwi'n mynd i wneud hwnna. Tawaith, dwi wedi prynu peiriant gwynio. A? Dwi wedi dechrau Ie. pochad. Addasu. Nes i dillad haf. threadion bobyn, ddwy. Wel, mae hwnna bwysig, a dwi'n mynd i blot am hwnna. Na, dwi'n gwybod. Achos mae mi wyt ti wrth y fod yn gwnio hefyd yn dweud? Wel, ie, dwi ddim yn gwnio lot. Dwi'n gwnio pethau sgwar, ynddo. Like curtains a rhyw fags, ti'n ba? Wyt ti? Ond, ie, just i fi, ddim i bobl eraill, so ddim yn licio.
A sut nes ti ddechrau dysgu, falle? Nes O, ti fynd ar dysgu'n fatha hyn. cwrs? Na, dysgu'n hyn pochan, ti'n ma? Ie. Just pochan. O, dwi'n gallu neud hwnna. Ie. Ond dan ni'n fawr allu di wneud dillad y haf dy hun, felly. Neu dillad i eden, de. Rwan ta. Ti'n gwybod, achos mae yna ben bwyd special iawn bod yn nesaf, Oes. Fyddai fath o mam Beyoncé, achos oedd hi'n gwneud yr dillad ar gyfer Destiny's Child y doi. Mae Meirwen wedi dod â bag of tricks efo hyd o mi. Just bag bach. Bag bach, fatha tote bag bach. Efo. Efo, ia. Tra ti'n ystyn y bag, Sian, beth ti'n bod yn news yma? Ddim lot. Na? Ddim lot, mwynhau'r Nice. hael. Ie. Ie, gysi wythnos brysur, pen wythnos tawel. Felly, beth sy'n y bag? Reit. O'n i'n just meddwl rhywbeth bach falle i roed ar y silff. Ond ci bach schnauzi. Ond mae gen i gi bach schnauzi o'r enw Mili. A dyn ni'n wrth yn boddau yn mynd am dro lawr i'r traeth. Ynys y Bari. Os dyn ni'n gallu mynd am dro. A mae Mili dal yn byw? Ydy? Ydy, achos o'n i'n teimlo. Ath y mwyd fynd yn eitha somber am eiliad yn do. Wel, mae falle bod i yn lwcus bod i yn fyw. Achos y peth nesaf sgynnau ydy... Pasio Mili yma i ni gael ei Mili ar y silff. Mili ar y Beth silff. i fynd? Mynd i roi dim yn Dyr ei fan am hwn, ia. Uwch ben iei. A bo. Fedrwch ar ôl, ie. Cute, diolch. A wedyn, y peth nesaf sgynnau ydy rhywbeth bach iawn. Ond mae pethau bach yn gallu creu impact mawr yn dydyn. Sef, hwc di hwn, hwc pysgota. Ond mae di cael ei ddori'n hanner. Stori bach i fynd efo Mili. Oedden ni'n ar y traeth, rhywbeth arnos tair wsos yn ôl a hapus braf, Jackson's Bay. Ac Mili, fel mae'n licio sniffian a snwffian a gweld rhywbeth ar y llawr a mae'n, mae di fita fa wedyn, ar ei godi ffen. Ac oedd yna hwc pysgota di mynd i fewn i cheg hi. A ddim just hynny, ond oedd o'n attached i lein hir. Andros o lein hir, efo gwymon dros o fe gyd, ac oedd o gyd yn drwm, beth bynnag. So gafodd ni gweithio'r y traeth, help. Chos oedd yn neb ar y traeth, ond fi a hi. A wedyn y boys yn dod lawr, yn gofyn, sgennych chi siswrn neu pocket knife? Yeah. As you do. Pan chi'n mynd am dro, mae chi wastad siswrn a pocket knife yn oes. Beth bynnag. So, mae rhywun arall yn dod, a wedyn mae'n manage o torri lein, a wedyn, da ni mynd i fynd i'r all, a wedyn mae rhywun arall efo siswrn, achos mae'r hwc di mynd, diolch beth, oedd o ddim trwy top i chegi, ond oedd o di mynd trwy i gwefus hi ac allan. So, oedd o'n sticio allan, ffordd un yn dod. So, offa ni rhywun ôl siswrn, ellwch chi just torri gweddill y lein, lle, fel bod o... So, be na i wneud ydy, na i dynnu fa allan ffordd un, yn sydyn. So, oedd rhywun yn gafel y Mili, so, o'n i newan, gafel yn yr hwc, 1, 2, 3, tynnu fa allan, a dwi, gret, Mili'n saff, Mili'n hapus. A wedyn dwi'n codi llaw, a dwi'n mynd, mae'n stuck yn y mis i. So gath ryw comedy moment. Oedd y hwc di mynd i fewn i mis i ac oedd o'n stuck. So oedd ti'n mynd o gwefus O Mili gwefus Mili yn llwyddiannus i fewn i dy fus i fewn i mis i. A be nes ti wedyn? Wel, eisiau just fynd, it's in my finger now. A wedyn, o'n i'n gwybod beth o'n i wedi gwneud. A ben hyn, chwarae teg, oedd gen i lot o bobl cerdded cwn. Pan ti'n nabod y cwn, ti'n nabod y bobl sy'n cerdded. A gen i'r ddynes yn dweud, Bob over there, he's a doctor. So mae Bob yn dod draw, Bob, ti'n ma, mae hwc yn ei bus, mae yna. She has to go to A&E, mae'n efo. So nes i feddwl, nes i drio tynnu, nes i dynnu fo, a nes i fynd, na, allai ddim. Oedd o'n mynd i'n pellach, so trip i A&E. Dwi jyst yn checio os di Trystan yn oce. Na. Ti'n eitha wobbly fo pethau fel un, dwi Trist? Sorry. A chdi yn gwybod bod hwnna'n mynd i ddod? Na. Dwi'n meddwl o'n i'n iawn nes y bus. Y bus nath gael fi. Ond nes ti ar ei llun i fi heb esboniad yn do? Y hwc yn y bus? O, gas i fi fynd i A&E, gas i fi gael tetanus, a wedyn... Ond oedd o'n eitha... Dwi'n mwyn gwybod os mae...
adrenalin, bob dim. Ond gafon ni laff yno, really. Oedd eich di'r oxygen yn rhywbeth? Na, ond oedd yn rhywbeth gwahanol yn dweud. Ac oedd eisiau mynd i gael x-ray, a wedyn oedd nhw methu dall. Eisiau dweud stori eto, ha ha. My dog's fine, but I know. Allwn ni ddod â hwn i ben yn eitha handi wan, achos mae'n hwysa fi, da. Ti di mynd bach o welw? Mae'n rhaid i ddweud. Ta jelly? Ti'n iawn? Ydw? Da ni'n iawn. So, da chi gyd yn iawn o'n? Mae Milyn iawn? Milyn iawn. Athyn ni nôl dynod wedyn i fynd i'r un man, achos gyda eisiau neud siw bod hi'n hapus dal i fynd i'r traeth. Ti ddim fatha bod trauma. Ia. Peth arall digwyddodd. Wel, wedyn wrth gwrs ar y dysil, a ddisadwn digwyddodd hyn, ar y dysil, nes i sylweddoli, yn y cyffyffl, nes i golli'n bangl air. Ond yn i'n meddwl, Jabas, Mari fy merch ffeindio fod rhyw 20 mlynedd yn ôl anyway na fo'n Llanfer TH. So yn i'n meddwl, dyna fo, mae di mynd i rhywun arall yn do, Jabas. A mae hwnna'n ffordd neis o feddwl amdano fo. Ie. A wedyn, so athyn ni nôl di Mawrth am dro, di Llun am dro, a wedyn athyn ni nôl di Mawrth am dro. A just fi a hi yn Jackson's Bay, a'r hael yn tywynnu, llan o'n mynd allan, ac oedd hi'n glir, ac oedd y traeth yn lan, a wedyn eisiau fod rhywbeth yn sgleinio. Na. A dyma fo. Na! Go iawn! Honestly. A fi'n sefyll yna. O'n i'n credu'r peth, o'n i ddim yn credu'r peth. So mae'n 4 diwrnod di mynd heibio, llanw di mynd nôl ymlaen, ac oedd y llanw ar fi'n mynd allan, ac oedd o just y fen yn as amdano. Mae hwnna di newid dwtch yn emosiynol, mi. Hwna'n spooky, da. Esi, ac yn eisio, ond yn neb o gwmpas, ac yn eisio deud, dwi di ffindio fo. O rhywun yn edrych ar ôl fi. Yn ddios. Neu oedd Neptune ddim eisiau fo'n deud, geidio nôl, rhy fach i fi. Gwta fo nôl. Mae hwnna'n stori anhygoel, ydy? O'n i yn drist bod y fi wedi colli fo. Ond nes i feddwl, o dyna fo gaeth rhywun arall mwynhau o. A falle na dyna pam bod ti wedi cael yn ôl. Yna'n union o'n i'n wedi dweud, Ems. Dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl. Achos bod ti'n oce am y peth ac yn meddwl pethau neis. Ac eisiau fo fynd at rhywun arall. Ond oedden ni yn emosh fatha. Mae hwnna'n lyflu. Mae'r bag yma fatha wedi bag mynd. Mary Poppins. Ti'n tynnu pob math o Mary bethau, fyna from standard Barry lamp Island. yn dod allan y munud. Rhaid i'r bag fynd ar un hyn. Bydd ar ôl fo wagio. Bydd. Reit, beth sgyn ti'n y bag? Wel, O. mae hwn yn mynd â ni nôl i'r dawnsython. Ond mae gennym nhw am reswm arall. Falle bod fi'n teimlo bach yn euog o fy nheimladau i dros Aberfoiau. Oce, da ni'n mynd i fanna yn dydyn. Achos dwi'n gwybod gymaint ti di mwynhau. Ie. A mae lot o bobl eraill wedi mwynhau a di reifio am Aberfoiau. Neu Aberfoiau. Ie. A mae yna ond yn dod yn does. Oes. A ni gael penwythnos gret. Oedd y gyngor di gorffen, a fi a Beth a Morris, a ni'n cerdd lawr y grisiau. Gael pawb yn buzz fawr. A wedyn, nes i just dweud, iawn oedd o'n de. Ac ar hi fynd, ia. A nes i just dweud, wel, da ni di watcha puppets, really, yndo? A di watcha cartoon. Ia. Hwna fo oedd. Nesbo, ac yn fi gwylydd braidd. Pan nes i fel ti ar ôl, Ie. sut o'n i'n teimlo? Ti di ni mynd yn ôl i'r puppet a'r cartoon? Be actually oeddech chdi'n disgwyl, mei? Wel, dwi'n yn gwybod. O'n i'n gwybod mae puppets oedden nhw. Ond dim puppets ydyn nhw. Ydyn nhw, no, Na, ond- ond technically puppet, ynde. Na CGI ydi o de. AI, basically, Ie. ydi o'n de. AI. Efo A goliadau, be maen nhw'n oedd neud y o. cartoon, ne? O'n i'n meddwl do. Pa cartoon? Ond y Dwi'n di weld y sioe ti gweld. Dwi'n cytuno efo ti am y cartoon, oedd hwnna'n toilet break da. Oedd, ie, alla. Ie. Da ni byn i fod yn neud, falle, ie. Ie. Ond o'n i yn meddwl, oedd yr ymrywiaeth yna fo, so wedi gweld y cwpl o weithiau, oedd yr ymrywiaeth rhwng nhw'n sefyll yna
yn chwarae ffyrna i'r hen fideos. O'n i'n meddwl bod o'n direct gyda arbennig o dda. Ac oedd y band byw yn surprise yn Oedd, doedd? oedd. Oeddech chdi'n eistedd Sian neu Wel, sefyll? tro cynta nes i fynd, o'n i sefyll ar y dance floor, a nes i fynd yn really emotional, cos pan nes i droi rownd a gweld pawb yn sefyll i fyny yn canu Dancing Queen, a dos o neb yn anagos. Ti'n allo, o'n i'n overwhelmed, achos o'n i'n teimlo, oedd yr hapusrwydd yn y stafell na yn amazing. A wedyn nes i eto, nes i fynd â dad wedyn, a nes i ista lawr, a nes i weld o safbwynt gwahanol, achos oedd ti'n gweld y lasers a bethau. Adeg yna, oedd o'n brofiad hollol wahanol. So ydych chi'n eistedd bryd hynny? Dwi'n meddwl, o ddewis, os ni'n mynd eto, os ni'n sefyll eto. Ond efo, hwnna tip Dwi'n da. meddwl falle mae dyna bydyo. Oedden ni'n iste, a falle os ni wedi bod yn sefyll ar y llawr, fysa ni fwy yn ei chanol i. A hefyd mae'r Crocodile Dundee effect hefyd, lle oedd pobl di reifio amdano fo gymaint. Fatha ffilm Crocodile Dundee flynyddoedd yn ôl, a pawb ddeud bod o'n really funny. Wow. Reit, soff a fi i'r cinema. Ond ers hynny, dwi wedi gweld o'n ffynnu, dwi wedi gallu chwerthin. Wyt ti newydd gymharu a byfoed sydd wedi costio biliynau ar filiynau o bunnoedd i roed at ei gilydd sydd yn rhywbeth sy'n rhoi wedi cael ei wneud o blaen. Ti wedi cymharu hwnna efo ffilm Crocodile Dundee. Na, the Crocodile Dundee effect. Dwi wedi clywed am hwnna o blaen. O falle mae rhywbeth fideo. Cos ges i yr un math o deimlad adeg yna, mynd i'r cinema, disgwyl ffilm really funny, gan bod pawb wedi dweud bod o'n really funny. Ac iste ne, a mynd, gwna fi chwerthin yna, funny. A nath o ddim. Ond i fynd yn ôl i Aber Voyage, pan nes i fynd, unwaith dwi wedi bod, pan nes i fynd, y debyg o'n i chdi, Sian, nes i fynd efo mam a dad a Jenny chwaer. Ac yn chwer o felys, hwnna ydy un o'r troion diwethaf nes i weld dad, cyn colli dad. So dwi'n meddwl, dwi'n cydio mlaen i hwnna hefyd, ella. A stori really funny, oedden ni'n ista na iawn, rhes o bedwar, o'n i wedi cael touch yn ormod, ella, i yfad, achos o'n i wedi exeitio. So, o'n i'n ista na wan, a oedd y sioe'n barod i ddechrau, ond na res o fatha 6 neu 7 o seti gwag o'n blaena ni. A o'n i'n meddwl, gosh, bechod, bod hwn yn wag, ti'n gwybod? A dyma na bobl yn brysio mewn. A doth na ddyn mewn siwt arian, efo rhyw fath o entourage i mewn. Peth nesaf, dyma mam yn mynd. Cliff Richard, di hwnna. A si fynd, paid o malu, medda fi. Di'r sa Cliff Richard yn mynd dod i watchad Aber Voyage, sy'n rydw, medda fi. Dwi'n deitha chdi, Cliff Richard, di hwnna, medda mam. So, cut to, a sioe abad i ddechrau, a mam fel hyn. Nes i ddweud, dim Cliff Richard ydy'r entertainment, nes i ddweud. Fanna ma nhw'n performio. So mam dy exeitio a Cliff Richard oedd o. Cliff Richard oedd o. So dwi'n meddwl nath hwnna ychwanegu at rialtwch. Nath o joio? Oedd o ar ei draed Meirwen yn clapio. Oedd. Mae nhw'n ffrindiau, siawns dydy. A maen nhw'n rhywun cyfnod, ydy, pobl Abba, Cliff Richard. Sy'n ni fel bod nhw, ydy. Ydyn nhw'n bell, na dy rhywun cyfnod. Ond puppies oedd yn llwyfan, de. Ie, ond nes i weld y Cliff Richard. Ie, wel ie. Mwy na dwi di weld. Ie. Ie. Wel na. Cliff. It's Cliff, as if. Tribute to Cliff Richard. Cliff, ie. Felly'r negas ydy, ewch da chi yn eich amser eich hun. Pan dod yn eich dros eich hun, os yn joio. Ie. Ne ddim. Wel, dyna ni wedi gwagio bag Meirw... Ti eisiau dechrau hwnna? Da ni wedi dod o hyd i beth sy'n mag Meirw... Oh, gosh, sut ti'n neud o? Diolch Meirwen am rannu yr ategolion oedd yn y bag efo ni. Ond mae wir dweud bod Sian wedi dod â llon berfa efo hi, a dwi wedi rhoi ambell un ohonyn nhw allan fan hyn yn barod, sydd yn glew i'r hyn sydd yn merfa Sian wsos yma. Dwi'n gweld cap fan hyn sydd yn dweud Owen Gwilym, a drws nesau hwnna, Ems? Cap yn dweud, yn syml iawn, Jabas. A wedyn mae Millie yn dal hwn yn ddel iddyn ni, sef drych.
Efo llun Owain Gwilym ar y cefn. Sef Jabas Jones. Sef Jabas Jones. A Sian, da ni di trafod Jabas ac Owain Gwilym lot oddi ar y radio. Do. Do. A mae Emma a fi, a Meirwen, Lois a gweddill y tîm, yn gwybod ydy obsesiynnu yn air neu na? I ddisgri... Yndi, mae o, yndi. Oeddech chdi'n obsessed? Oeddech chdi'n obsessed efo Owain Gwilym? Dwi'n meddwl peth cyntaf rhaid ni wneud ydy egluro i bobl sydd dan 25. Pwy ydy Owain Gwilym? Iawn. Ie. A so ni trafod efo rhywun yn ddiweddar, ac oedden nhw ddim yn gwybod pwy oedd Owain Gwilym. Na. So, cyn i fi ddechrau, gawn ni just egluro bod na ddim social media, bod na ddim Facebook a Instagram. So ffansio rhywun oedd mewn band neu chwarae pêl-droed neu rhywbeth, oedd rhaid i ti fynd i brynu cylchgrawn neu papur newydd i weld lluniau ohonyn nhw. Dde, y gyd fi eisiau gwneud. Ie, oce. Ie, dyna'r cyfnod oedden ni efo, pan oedd Jabas Jones ar y teledu. Pan o'n i'n 15, o'na gyfres ar Esbydrec ar enw Jabas. O'na lyfr gan Meirwen Jones, ac o'na foi enw Owain Gwilym yn chwarae rhan Jabas. O'n i ffyn modd efo fo. Gyd fedrai dweud. Dwi'n trio meddwl pwy sy'n ti'n cymharu neu'r cyfnod yna ti'n iawn, fel ti'n dweud, do'na ddim fatha social media, do'na ddim cyfryngau cymdeithasol, dim byd fel yna. Na. A mi roedd o'n eitha hawdd mynd yn obsesiynol Oedd. am cymeriad neu am actor pryd hynny yn dweud. Dwi'n trio cofio, fatha pwy fysa ti'n gallu dweud. Ond mae fatha tas Harry chi'n really caru Harry Styles. Styles. Os da chi'n obsessed efo Harry Styles, Wel, fo oedd Harry Styles i gyfnod. Ie. A t'bod, dwi'n yn gwybod os yw'n gymaint o thing o'n, a pobl ei posteri ar y waliau yn dydyn. Rwan, os ti'n hoffi Harry Styles, ti'n gallu dilyn bob cyfrif Harry Styles sy'n na. Ti'n gallu dilyn pobl eraill sy'n dilyn Harry Styles. So basically, ni ar ben fy hun. Felly, yn y cyfnod mae'r ben dy hun, Cera ni nôl i'r cyfnod yna, Sian. oeddech chdi'n ymddiddori dy hun drwy greu rhyw fath o... Wel, mi oeddech chdi'n rhoi bod dim ar gofach adw. Sydd yn cute yn dy hun. Achos faint oeddech chdi? 15. 15 oed. Mynd yn 16. A ti'n gweld pan oedd y gyfres Jabas, ti'n gweld, oedd o yn portreadu hogyn fatha 15, 15 oed yn doedd. A wedyn, oedd o fatha gwylio, fatha Grange Hill, teip o beth yn doedd. Criw ysgol, criw o ffrindiau. Ac oedd o'n gwylio haf, dwi'n meddwl yn doedd. Oedd o'n wedi gorffen aroliadau a oedd o'n pen llun ac oedd beth o'n digwydd. Ie. A wedyn, y garwriaeth a rhyw bethau fel et. Oedd o'n... Oedd o'n, ie. Oedd o'n gymryd dros y mewn. Dwi Yn llythrenol. Dwi wedi bod i chwilio am hyn. Dwi'n wedi gweld nhw am chwarter canrif. Oce. A oedden ni yn y swyddfa heddiw, ni'n dangos ni bobl. Un o'n i gyfeir glir pwy oedd, Owain Gwilym eto. Ac wrth gwrs, oedd ar fy cyflwyno Radio Cymru. Oedd. Oedd? Oedd. Oedd ar canu efo Mojo. Oedd. Os da chi'n edrych drwy'r rhai nhw am, wedi gwneud lot mwy na hynna. So, be nain, ar un i ti Trystan. Iawn, diolch Sian. So, os da chi'n gwrando fe, chi ddisgrifio. Waw. Oce. So, dwi wedi cael un fan hyn. Dwi wedi cael un fan hyn sy'n deud spec bro. So, mi oedd hwn yn... atodiad Esbydrec ar gyfer holl bapurau bro Cymru, Gwanwyn 1988. Ydy clawr y scrapbook yma. So... Hwna di'r ailyn. Mae Emma efo fersiwn 1. Yr un greiddiol. Yr un greiddiol. Achos be dwi'n weld ar un fi ydy drost yr geiriau scrapbook sydd ar y llyfr, wyt ti wedyn wedi... ti'n cofio'r ffordd oedd chdi'n gwneud y llythrennau yna? Fatha stencils. Stencils. Owain Gwilym mewn stencil dros dy fo. Sian. Waw. So, yn yr un sgyn ni, mae yna paper cuttings ydyn nhw gyd yn lot yn nhw. Mae yna lythyr efo yma. Do, nes i sgwennu llythyr iddo fo. Nes i ddeu celwydd bod fi'n gwneud gwaith cwrs yn efo yn ysgol. Chwarae teg. Dwi'n yn gwybod lle nes i bostio fo, ond nath o ateb o i fi. A Owain Gwilym ei hun sydd wedi ateb hwn? Ie. A ti wedi cadw'r amlen a bod yn... Do. Sian.
Ie, A mae mewn Polly Pocket, so bod na ddim bysedd amdano nhw. O, mae yna ddarn o ryw Jabas ailgyfres, sôn am yr ailgyfres. Dwi'n just newydd sylwi ar y dyddiad, Chwefror 1989. Pan ys ti ddechrau gweithio ar BBC? Reit, dwi'n mynd i trio. Ti di plygu ambell i dalen, Sian. Oes. Felly, be sy'n benodedig am hwn? O, clwb edmygwyr o Wain Gwilym. Felly mi o'na glwb. Oedd, o Sian wedi wneud clwb ar gyfer holl fans o Wain Gwilym. So beth chi'n be oedd hwnna wedyn? Nes ti ymylodi O, efo oedd ti'n hwnna? cael bob chwarter gyda nhw'r repos, oedd ti'n cael ffeil bach, oedd ti'n cael lluniau. Falle dwi'n meddwl bod ti'n gael yr het, falle. Ac yn bwysig cael holl, ti'n cael tocyn aelodaeth sydd yn llaw i fan hyn rhan. Clwb edmygwyr o Wain Gwilym, Sian Jones. Sian! Waw! Ac oedd e'n dod, a wrth gwrs ar y pryd oedd yn cyflwyno y lein hwyr ar Radio Cymru, so oedd ti'n cael copies o running orders a bob math o bethau. Be sgan ni fan hyn? Pam o ti... Wel, mae'n... Dwi'n meddwl bod fi newydd gweithio. O, Sian! Ie. Ai dyna... Ie. Oce, o mlaen i'n fan hyn. O, Sian! Mae wedi fynd yn dywyll iawn, mae dwi'n meddwl. So dwi'n dychmygu ti ar ben dy hun rwan yn dy loft. Mae yna erthigol, a mae yna lun yn fan hyn o ferch yn ennill cystadleuaeth i gwrdd â Jabas. A mae yna lun bach lyflu ohoni hi. O, mae wrth i bodd, mae'n gwenyn ddel, a mae'n eista yna yn mynd i wneud llwnc destun efo y Wain Gwilym i hun, a wedyn, mae yna lun bach lyflu arall, mae nhw'n gwenyn ddel yn y llun yma, a mae hi efo tysw o flodau. Ond be dwi'n weld yn y llun ydy, mae yna rywun wedi sgriblo dros Gwener hi. Do. Chos o'n i'n gytid na ddim fi na Dim yn chi o di ennill y cystadleuaeth. O, Sian. Dwi'n gwybod. So rhywun sgan Trystan o'n, fatha mae Lois yn dweud, I was in my pap era. Lle o'n i'n papio falle bynnag oedd yn mynd mewn steddfodau, nes ti'n troi drosodd, mae'n lluniau yna. Siarabang oedd hwn, de? Siarabang, ie. Ti'n gofio hwnna? Siarabang. So pan o'n i'n 17, nath o Wain Gwilym brodi. Tha dorri dy galon di, mo like. Ac o'n i'n newid basio am rhaf gyrru, felly nes i fynd i Nefyn. Nes ti ddreifio i wylio fo'n priodi? Do. Nes i eistedd yn y galeri. Nes ti fynd fewn? Do. Just a gofyn bod yn mynd i droi rownd. Ti'n modd yn y bit na pan maen nhw'n dweud awyr unrhyw un am unrhyw reswm gyfreithlon, pam na ellir ymuno. O ia, gael eistedd ar y nwylo. Felly, mae hwn, de. Mae'r paper cutting yma yn mynd. The star of Jabas broke the hearts of countless schoolgirls' pants last Saturday by getting married to a Nevin girl. Wain Gwilym shot to fame with his portrayal of Jabas Jones in the S4C series in 1988. Wow. And in no time became a mini industry with T-shirts, badges and even a cassette with Anglesey band Mojo being produced. So pa flwyddyn sef wedi prodi, Sian, ti'n cofio? O, 91 falle? Gorffennol o 5 oedd hi. O, ia. A dyna ti dal yn ôl ar llyfr? Dyna y diwedd. Y diwedd. Y diwedd yn llythrenol sbiad sa'n byd arall. Ie. Waw. Sian. A ti'n gweld, ti di cadw hwn i gyd? Ie. Gwaith sy'n mynd iddo fo'r pritstick a'r siswn a bob dim. Dwi'n gwybod beth i wneud efo fo, rwan, ryddi. O'n i'n mynd i ofyn iddo ti, neu di gadw fo trafyddu di, ti'n meddwl? Dwi'n gwybod. Os oes rhywun eisiau fo, sa'ch chi gael o. Fe rei chdi gadw fo, beth. Fe rei chdi gadw fo. A ti'n gwybod be? Mi nathon ni estyn allan i Owen Gwilym. Oh, God. Nathon ni holi am ryw fideo yn rhywun neges bach. Sorry, Sian. Siw bod o'n fwy embarrassed na fi. A ma, Owen, di cysylltu efo'r neges yma. No. Sorry, Sian. Helo, Trystan and Emma. Gobeithio bod chi'n cadw'n iawn ers talwm. Mwynhau gwrando'r rhaglen bob wsos, tonig go iawn. Anyway, memorabilia Jabas, marc cwestiwn. Nes i rioed gwlad am y fath beth
O'n i'n ymwybodol o gryso ti, sydd fedrai anghofio. Dwi'n methu dall hyd heddiw sydd y gwnaethon nhw lwyddo cael y mullet na i gyd mewn ar flaen Crys ti. Mi oedd yn destyn embaras ac yn dal i fod o bryd i'w gilydd. Dwi'n cofio chwarae away yn Bro Cernyw yn y Junior Cup. Ti'n cofio hwnna, Sian? Y flwyddyn wnaethon ni ei hennill i fel mae'n digwydd. Ar ddiwedd y gêm, un galad a chystadleuol, dyma 2 neu 3 o dîm Nefyn yn tynnu crysa a datgelu crysa ti Jabas. Fel tasa cael fy nghicio yn ddyl as gan wingar o Bro Cernyw ddim yn ddigon. Mi o'n i isio'r cae ffwts na agor a'n llyncu fi. Mi o'r rhaid cael croen fatha eliffant yn y stafell newid a bus away tîm Peldroed Nefyn, yn enwedig os oeddech chi wedi bod ar y television. Wel, os ydy'r bocs memorabilia wedi cael dod allan ar ôl 35 mlynedd, Sian, Neithom drwg iddo fo fynd nôl i gefn y cwpwr am 35 mlynedd arall. Byddai rhy hen i boeni ac embaras bryd hynny, os fyddai yma ynde. Pob hwyl a cariwch ymlaen efo'r gwaith da. Cofio'n Ows. Chwarae teg! Chwarae teg! Oedd Owain yn sôn am y mullet yn fan doedd o blaen y Crys ti. Jabas yn gyfres deledu hynod boblogaidd. Nath hi'n para'n hir iawn addo ar y teledu. Nath hi'n rhedeg am... Yna 2 gyfres, dwi'n meddwl. 2 gyfres? Dwi'n meddwl. Ti'n gwybod. Dwi'n gwybod. A ffilm. A ffilm. Oedd. A chyfres arall sydd yn plethu'r ddwy na chi, Meirwen a Sian, yn benodol, Bachau Oma. Ie, dyna ni? Ys ti'n ddangos am Bachau Oma? Do. Faint, sawl blwyddyn yn ôl? Ac eto i'r millennials sydd ddim yn gyfarwydd ar gyfres Bachau Oma, sut fysa chi'ch dwy yn disgrifio y ffenomenum efo Owen Siôn wrth y lliw? So fatha dating show oedd o'n da? Dating show, a wedyn oedd 2 merch yn eistedd ar stôl, ynde? A wedyn oedd yr hogiau'n mynd rownd. O'na 4 bachgen i dyn yn mynd rownd. A bachyn. Ar y bachyn, fel cig. Ie. Ac os oedd y dynion y dewis y merched, oedd y merched mewn 2 cadar fatha Mark Williams yn mynd rownd yn doedden. Ti'n cofio? Dwi'n cofio. Ie. Ond be oedden ni'n neud? Oedden ni'n ateb cwestiwn? Ie, ti'n gwybod bysian, a wedyn oedd ti'n cael cadw dy ddyn neu newid o am rhywun arall. O, ofnadwy newid os o'ch ddim licio fo? Ie. Ac Owen Siôn wrth y lliw yn de, bryd hynny. A fes di arno fo hefyd, Do. Sian? Dwi'n cofio fo'n iawn. Oedd Mair sy'n gweithio fi, a ni'n mynd abo Mair, cos o'n i newydd ddechrau yn y brifysgol ar Dyna beth bryd. sy'n od hefyd, ynde? Mair, Claire yn Gynarfon, a fi, ni dda 2 oedd yn... A chdi a Mair erbyn hyn yn ffrind y gorau? Ie, ti'n gwybod? Wow. Pa mor, oeddech chi'n aflwyddiannus neu'n... Na. Nes i fachu Steve o'n Efin. As in yn bachu, ond nes i fachu fo, a wedyn ti'n cymryd wedyn i round 2, lle maen nhw'n rhoi ti'n stuck yn y person. A ti'n gofio mynd i fyny. O, dwi'n cofio rhedeg fyny grisiau. Fyny i lawr grisiau, ie. O na, nes i cyrraedd y pwynt yna. Ti'n cofio pwy nes Steve fachu? Na, do. Steve o'n Efin, gweithio bento o help you mat. Dyna oedd i selling point A o. fel surprise, da ni wedi cysylltu hefo Steve o'n efna, da ni heb. Ond oeddech chi'n sôn am merch yma yno, so oedden ni'n meddwl, allwn ni ddim cynnal y podlediad yma heb bach o merch. So, Sian, yn arbennig i chdi, da ni di dod o hyd i Grys T. Jabas. Oh my god, amazing. Owen Gwilym. Diolch yn fawr. Hwna i chdi a Meirwen i chdi. Da ni di dod o hyd i'n Owen Felly Mei, mae hwn i chdi gyd i fynd i gerdded y traeth efo Mili efo Owen Siôn wan yn gwmni. Brilliant. Brilliant. Just ben isio. Ti, Mei. Ben isio. Chdi a Be Galwyn. ma ddeud? Ydy o'n plesio gyda chi? Dwi'n meddwl bod o. Oh my god, mae'n brilliant. Absolutely brilliant. Wella unrhyw mo, merch. Abba Voyage. A dyna ni. Diolch i'r ddwy yn chi. Diolch i bawb am fod yma hefo ni yn y Fangre. A cyn i ni fynd, Meirwen, sgyn ti ryw eiriau doeth i rannu efo ni? Chwbl allai ddweud ydy, priodwch DIY nid adeiladwr. Dwi'n dal i aros. A dyna ni, os isio gwell na hynny, cerwch,
a'r geiriau doeth yna hefo chi o'r Fangre. Tan ysgrifiwch, dilynwch ni ar BBC Sounds a YouTube, hoffwch, rhannwch, be bynnag arall da chi fod i wneud ar y cyfryngau cymdeithasol, a cerwch y geiriau Meirwen hefo chi. Ie, ac os da chi eisiau dangos eich cariad i Meirwen a Sian, cysylltwch efo ni Trystan and Emma at bbc.co.uk. Mae yna resiad rif o gweithio bodlediadau Cymraeg ar gael gan y BBC. Chwiliwch am Lleisiau Cymru a gnewch hynny ar BBC Sounds. Ond o'r Fangre, am y tro, diolch am eich cwmni. Ta-ra! Tro!